Sevgili dostlar, bir salı çarşamba kamp günü için yola çıktık. Önce kampımıza uğrayıp Temizkum Mokamp'tan kamp ekipmanlarımızı alacağız. Hoş geldiniz Mehmet Bey. Bugün nasılsınız? Bugün bomba gibiyiz. Hemen ben şöyle Serkan Bey'i de tanıtıyorum size arkadaşlar. Serkan Bey avcı dostumuz, senelerdir kampçı dostumuz, kampa çıktığımız bir arkadaşımız. Dolayısıyla Mokamp'ın da sahiplerindendir kendisi. Doğa dostudur arkadaşlar. Burası da Serkan Bey'in av köşkü. Av köşkü dediğimize bakmayalım. Burası günlük, haftalık kiralanan bungalov evler. Hemen Serkan Bey size bırakıyoruz sözü. 1976 İstanbul'da oldu. Aslen Çanakkale'de. Yıllardır Mehmet kardeşimle birlikte hava gidiyoruz. Bu işe gönül verdik. İnşallah daha güzel videolarımızda, güzel paylaşımlarda bulunacağız. Mehmet kardeşim bu işe ön ayak oldu. İnşallah devamı gelecek. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi yerleştirdik. Kampımızdan çıkıyoruz. Kamp kuracağımız yere doğru Serkan arkadaşımızla beraber hareket halindeyiz. Evet, alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi suyumuzu dolduracağız. Sularımızı da dolduralım. Elimizi yüzümüzü yıkamak için. Evet. Başka suyumuzu da dolduralım. Kamp alanımızdan. Bu da temel ihtiyaçlardan biri. Bu çekimi bilhassa şunun için yapmak istedim. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz hayratı Konya Taşkentli Mehmet Akröz hayrına 10-98'de yapılmış. Burada dikkatinizi çeken bir şey var mı bilmiyorum ama Konya'nın nesi? Ben de bir Konyalı olarak Taşkentli'nin nesi? Bunu hangi muhterem yazdıysa kulakları çınlasın. Ama burada doğru yanlış. Ama en sonunda iki yanlış bir doğruyu getirmiş. İki yanlış bir doğruyu getirmiş. Abi işte yurdum insanı diyorlar ya, başka ülkede yaşamam. Ben de bu ülkeyi seviyorum başkan. Böyle bir şey göremezsin. Göremezsin. Evet, sularımızı doldurduktan sonra kampımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Başkanım, burası mı kamp yerimiz? Evet yani, abi burası. çadırı buraya kuruyoruz. Arkadaşlara bir çadırımızı tanıtalım. Tamam. Çadırımız abi Fox, EOS, Truman, 2 kişilik. 2 kişilik bir çadır. Açalım çadırımızı. Yurt dışında daha çok balık avlarında kullanılıyor ama bizim için Genelde sazan çadırı diye geçiyor. doğrudur. Kurulumu gayet basit. Mehmet Bey arkadaşım ikinci çadırımızı kuracak. Yine bunu Fransa'dan getirdik.
Bu da Sazancı çadırı. Ama kamp yapanlar için de pratik, mükemmel bir çadır. Kurulumu çok kolay. En azından Fazla tek vaktinizi başına almaz. bir kişinin ne kadar sürede kurduğunu herkes görecek şimdi. Bak, gel içeri. Gel başkan. Evet. Ayakta şekilde gayet rahatlıkla ferah. durabileceği şekilde. Ferah. 2 kişinin kampet koyup yatabileceği Çok gibi. rahat yatabileceği. Kapısını kapattığımız zaman önden dahi rüzgar almayacak bir ekipman. Evet. Bu tür ekipmanları bu işe gönül vermiş bütün dostlara tavsiye ediyoruz. Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi kampetimizi kuruyoruz. Mehmet kardeş. Kampların olmazsa olmazları. Kampet. Alüminyum malzemeden yapılmış. Yer kaplamıyor. Gayet hafif ve kurulumu Paslanmaz. çok basit. Paslanmaz. Bu da toprakla temasımızı kesmek için olmazsa olmazımız. Yine bir konuda daha bilgilendirelim herkesi. Yine senelerce şişme yataklarda yattık. Topraktan çekti. Hasta olduk. Matlarda yattık. Sıkıntı yaşadık. Hep rahatsızlıklar yaşadık. Eğer bu işe gönül veriyorsanız kesinlikle olmazsa olmazlardan bir tanesi kampet. En önemlilerden bir En önemli tanesi. ekipmanlardan bir tanesi kampet. İlk 3'e koyacak olsanız Mehmet Bey. Şöyle. Sıralama şu. Çadır. Kampet ve uyku tulumu. Aynen. Bu üç ekipmanınız profesyonel olması lazım. Aynen. Olmazsa hastalıktan kurtulamazsınız. Evet öyle. Bu akşam Bu kadar. hava raporuna baktım bu arada. Eksi 3 dereceye kadar düşeceği söyleniyor. Rüzgar yok. Rüzgar artarsa daha da düşebilir. Bu kadar Bunu gece video çekerek eksi 2 mi eksi 3 mü bunu da kanıtlayabiliriz size. gösterebiliriz. Yeri geldi sularımız buz tuttu. Evet. Evet. Gerçekten. Bu havada yatıp bundan 2 sene önce dün gibi hatırlıyorum şurada her tarafın bembeyaz olup suyumuzun şu elimizi yıkadığımız suyumuzun buz tutup akmadığını hatırlıyorum. Evet arkadaşlar. Ama Aynen öyle. gün bugündü, böyle bir gündü. Gece don, kıra, sabaha karşı bir kar Eksi 10-12'yi görmüşüzdür herhalde. değil mi? daha çok rahat gördüm. Aynen. O yüzden uyku tulumumuzun gerçekten çadırımızın, Uyku tulumu çok kampetimizin. önemli. Şimdi daha sonra ilerleyen zamanlarda uyku tulumlarımızı da görecek arkadaşlar. Şunu bir daha çekelim şöyle. Budur. Rahatlıkla İkinci içinde- kampeti de kuracağız. O da burada duruyor. O da profesyonel Amerikan askerlerinin kullandığı bir malzeme. Evet, uyku tulumumuzu kurduk. Ben uyku tulumunu kurdum. Kampetimiz de hazır. Serkan arkadaşım da, evet o da geldi, uyku tulumunu getirdi. Uyku tulumumuzu da maalesef yurt dışından getirdik. Bunu ama üzülerek söylüyoruz. Niye, onu sen açıklar mısın başkan? Yerli olarak üretilen kaliteli bir uyku tulumu yok. Bu kadar düşük sıcaklıklarda. Şimdi size onun nedenini anlatacağım. Arkadaşlar, soğuk havadan korunmak için yalıtım çok önemli. Evet. Şimdi bu uyku tulumu da yine Fransa'dan geldi. Şöyle gösterelim. Kaymasın diye altlarında Klipsleri. klipsleri var. Temelleri var. Kampetin arkasına geçen şöyle yine altımızdan kaymasın diye geçme yerleri var. En önemlisi şöyle açalım. İnanın bu havada burada uyku tulumunuz olmadan yatarsanız sabaha çıkmayabilirsiniz. Başta da söylediğimiz gibi 3 geçilmez. Çadır, kampet, uyku tulumu. Değil mi Serkan? Arkadaşlar şimdi bu 4 mevsim diye geçiyor. 4 mevsimde kullanabiliyorsunuz. Burada fermuarı var. Şöyle. Açtığınız zaman içindeki polar kısmı çıkıyor. Bu diğer üst katman kalıyor. Fakat kış sezonunda olduğumuz için bütün katmanları kullanıyoruz. Şöyle serelim. Yalıtım değişik bir dolgu malzemesi var. Aynı zamanda su geçirmiyor. Su geçirmezliğinin testini de şöyle Yapalım. size yapayım. Elimden yapayım. Buyurun. Evet. Saatlerce kalabilirsiniz üzerinde, sorun yok. Üstünde su. Bakın, aktı gitti. Her zaman çadırınız olmayabilir yanınızda. Uyku tulumunuzda çok fazla yağış olmadan da kalabilirsiniz. Uyku tulumumuz da bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi küçük bir kamp ateşi yapacağız. Fakat şöyle bir durum var. Biliyorsunuz ormanlarımız her geçen gün azalıyor. Özellikle İstanbul'da betonlaşma ve
yapılaşma dolayısıyla bize oksijen sağlayan canımız, ciğerimiz, ormanlar yok ediliyor. Ben de dediğim gibi kamp ateşi yakmak istiyoruz fakat orman içerisinde. Kesinlikle ağaçlara, yaş ağaçlara zarar vermiyoruz. Ben size bu işin nasıl yapıldığını ufak olarak göstereceğim. Siz de bu şekilde davranırsanız çok memnun oluruz. Buyurun böyle devam edelim. Gördüğünüz gibi kurumuş ağaç dalları ormanın zeminine zaten düşüyor. Şimdi toplayarak kendimize uygun kamp ateşini yakabiliriz arkadaşlar. Şimdi ateşimizin altyapısını oluşturduk. Kuyularla. Şöyle biz kurumuş kullanıyoruz. Neden? Size daha sonra doğada nasıl ateş yakılır? Onun birkaç tane tekniği var. Onu gösteriyoruz ama ilk etapta daha bu tanıtım yeni başladığımız için video olarak nur gazın kurumuzunu kullanıyoruz. Evet, politik tutmuyoruz. Şurada vaki var. Açıyoruz. Otomatik takma var. Gördüğünüz gibi. Ters çevirseniz de yanıyor. Fark etmez. Birçok türlü bunu yapamaz. Şöyle. Kuru odunlarımızı artık yapıyoruz. Bu türümüzün en büyük avantajı zor hava koşullarında bizim ateş yakmamızı sağlıyor. Böyle bir havada buna ihtiyaç yoktu ama yine de. Ve bir şey söyleyeyim mi? Ateş yakmak ormanda inanın bu kadar kolay. Eğer iyi düzgün ekipmanınız varsa, yanlış bir şey varsa Doğru Mehmet abi, gerçekten. yok. Yani Doğru söylüyorsun. doğru ekipman varsa ateş yakmak bu kadar basit. Evet. Hemen yandı. Gayet de pratik işimiz. Tekrardan emniyet için Çıkarttık gitti. Şimdi ateşimizi tabii biraz beslememiz gerekiyor. Evet. Onlar da yine buradaki kurularımız. Kuru odunlarımızla küçük bir ateş yapacağız kendimize. Biraz ısınma amaçlı. Biraz da yemek amaçlı. Gördüğünüz gibi tamamen odunların hepsi kuru, yoksa başka türlü bu ağaçları böyle çatır çıtır kıramazsınız. Ormanın zemininde arkadaşlar dolaşırsanız zaten çok sayıda ölmüş ağaç göreceksiniz. Kurumuş ağaç göreceksiniz. Bakın. Artık çürümeye yüz tutmuş. Bu şekilde. Tabii kamp şunun olmazsa olmazlarından biri arkadaşlar. Ateş. Kime ne derseniz deyin. Ateş olmadan bu işin keyfi fazla çıkmıyor. Ateşimizi biraz yükseltelim, sonra yine böyle. Ateşimiz nasıl? 10 numara. Gördüğünüz bütün ateş kuru dallardan. Dünya kadar kuru dal var daha. Her taraf kuru dal. Çıtır çıtır kuruluyor. Bu. Kampın olmazsa olmazı değil mi? Başka olmazsa olmaz. Benim bir abim var. Nevzat abim. Kulakları çınlasın. Kampta dumanın tütecek derdi. Obamızın ateşi tütecek. Babamızın ateşi tütecek. Tamam. Ateşimizi de yaktık. Masamızda naçizane böyle. Şu işte gerçi Fakir soframız. sakıncalı maddeler de var ama onları Yok canım, onu herkes yani neyse. Yataklarımız hazır. yataklar, kamp etleri. Doğa bu daha ilerleyen saatlerde. Şöyle bir etrafı çekeyim mi Çek başım. Mehmet Bey? Şöyle panoramik bir görüntü alalım. Evet, tekrar sizdeyiz. Birazdan yemeğimizi yavaş yavaş pişirmeye başlayacağız. Yemekte ne var? Tavuk. Yani bugün tavuğumuz Abi bugün var. tavuk değil ya. Tavuk değil mi? Bugünkü menü Saç kavurma saç var. kavurmamız. Ben Yarın- yarın diye Yarın seçerim. tavuk. Aslında tavuk deyip geçme. İncesini seçme. Butunu al. Yok. Çok güzel tavuk yemeklerimiz de var. Değil mi abi?
onları ilerleyen zamanlarda Hepsini tanıtacağız hepsini abi. paylaşacağız arkadaşlar. Yani doğada nasıl güzel lezzetler. Evet, pratik Evet, lezzetler. pratik ve lezzetli. Evet, evet, Et seçimi. evet. Bu konuda sana güveniyoruz Serkan. Yo, estağfurullah, sana da güveniyorum. Yok, yani bu konuda böyle tavuk aparatlarımızla Yani- nacizane böyle küçük küçük eksenteneler Evet. olacak. Bu aparatlar da bak bu işte çok önemli. Kamptaki olan malzemeler bunlar. Evet. Ekstra o aparatlarla zaten evde bir şey yapamazsın. Yapamazsın. O aparatlarla Evde ne burada yapacaksın? yaparsın. Salonun ortasında ateş mi yakıyorsun? Cıptı cıptı yakarız ne ya? Aynen abi. Devam ederiz yine. Yemek. Bu videolarımız peyderpey sürekli gelecek. Yemek tariflerimiz. Kampçılık hakkında merak ettiğiniz arkadaşlar ne varsa kanalımıza yazın. İnanın cevaplayamayacağımız hiçbir soru yok. Ekipman olarak yani Her şey. profesyonel Sınırsız ekipmanlar, kampçılık hakkında. uygun iş görecek profesyonel ekipmanlar Evet. hakkında herkese, genç arkadaşları bilhassa Yani bu pahalı ucuz marka değil. gibi düşünmeyin. Biz sadece marka işte şu marka bu marka söylüyoruz ama bunu siz almak isterseniz işte Kampet tulumu gösterdik. Su geçirmiyor dedik ama markasını da söylüyoruz. Neden? Almak istersen git al. Evet. İşe yarayan malzeme var, yaramayan malzeme var. Boşu boşuna paranızı harcamayın. Biz sizi en doğru şekilde yönlendiririz arkadaşlar. Mehmet kardeşim 35 senedir 40 senedir bu işi yapıyor. Ben keza yaklaşık öyle. 15 yıldır beraber bu işi yapıyoruz. İnanın bu konu hakkında bilmediğimiz şey yok. Türkiye'nin değişik yerlerinde kamp yaptık. Çok zorlu hava koşullarında yaptık bu işi. Değil mi abi? Karlarda, O kışlarda. koşulları keşke bu kanalı daha önce atsaydık. O koşulları da görseydiniz. ömrüm- Üzerimize karlar yağdı. Ömrümüz olduğu sürece onları yine çekeceğiz. Evet. Bu, Evet. bu işe gönül veren genç arkadaşlara elimizden geldiği kadarıyla bazı şeyleri öğretme babında, yani şeyde mecazi anlamda diyorum. Öğretme derken hani biz de bu işlerin duayeni değiliz ama Tabii. ama yine genç Tecrübelerimizi insanlara Genç- yansıtacağız abi. paylaşacağız. Evet. Tecrübedir. Onların da bize öğreteceği şeyler vardır. tabii muhakkak. ki aynen. Paylaştıkça bu işi daha güzel. Hep beraber daha profesyonelleştireceğiz. Son olarak arkadaşlar şunu söyleyelim. Ülkemizde kampçılık inanın gerçek anlamıyla bu güzelim ülkede yaşanmıyor. Öyle güzel gezilecek yerler var ki ülkemizde. Birçok insan buranın adını dahi bilmiyor. Sanını dahi bilmiyor. Ve bırakın bu otel motel mantığını. 5 yıldızlı, 3 yıldızlı, hazır yemekler bilmem neler, bir askeri sistem. Şurası 15 yıldızlı. Evet abi ya, kafana göre takıl. İstediğin saatte kalk, istediğin saatte yat. Gece Açık kalk. büfe, açık büfe. Açık büfemiz. Açık büfe. Yıldızları izle gece, ateşin başında ısın. Bundan güzeli yok arkadaşlar. İnanın bize. Bütün hayatınız değişti. Bundan sonra beraberiz. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Tekrar birlikteyiz. Öğleden sonra yemeğimizi yapıyoruz. Evet kardeşimle beraber. Beyciler kekliği aromalı saç kavurma yapıyoruz. İçindekileri size anlatayım. Daha önceden hazırlamıştık. Kuzu kuşbaşı etimiz var. Kavurmalı. Yeşil biber. Taze soğan. Sarımsak. Ve mantar. Mantarı doğadan bulduk. Şimdi size o anda müsait değildik. Şey yapamadık. Mantarın... Portakal mantarı mıydı? Portakal. Portakal mantarı. O mantarlar kısmına da özel bir bölüm ayıracağız sadece. Bununla ilgili size yardımcı olmaya çalışacağım ama sakın ola yanınızda bu işi bilen biri yoksa doğada mantar toplayıp yemenizi tavsiye etmiyoruz kesinlikle. Çünkü çok riskli arkadaşlar. Küçük bir mantar bile Allah korusun. Kekiklerimizi, baharatlarımızı atalım. Baharat reyonumuzu alalım. Umutlar Afyonkarahisar'dan geldi. Çok acı arkadaşlar. Sağ olsun dostlarımız gönderiyor. Rica ediyoruz. İnanın gerçekten acı. Zehir. Fazla atmıyoruz ki Zehirlenmeyelim. etin tadını bastırmasın. Arkadaşlar saç kavurmada fazla sebzeleri fazla pişirmeye gerek yok. Çünkü saç kavurmanın özelliği bu. Sebzeleri fazla öldürmeden etimizi en başta kavuruyoruz. Tereyağı falan da atmak içine. Herkes arzu eden farklı
Mecliler. Bunu bu bölgeden topluyoruz. Mevsiminde. Çok güzel bir tadı var. Birkaç çeşit beklediğimiz var. Göstereyim size. Eski bir kokuyor. Sadece tohumlarını topluyoruz. Şakak gibi iş. Şöyle Datça yöresinden benim bu yaz karavanla çıktığımda aldığım top kekik var. Bu da çok güzel. Şöyle avucumuzda eziyoruz arkadaşlar. Müthiş bir koku veriyor. Aroması, kokusu var, evet, harika. Daha ilerleyen zamanlarda karavanlarımızdaki kamplarımızda çekeceğiz, paylaşacağız arkadaşlarla. Karavan sezonumuz açıldığında ben genelde Eylül gibi çıkıyorum. Biraz kırmızı toz biber. Evet. Budur. Tuzumuzu atacağız. Himalaya tuzu kullanıyoruz, daha sağlıklı. Soda kullandık arkadaşlar bunda, orayı çekemedik. Evet, unuttuk dolayısıyla. Maden sodası içerisinde et yaklaşık 20 dakika pişti, kavruldu. Etimizi de soda yumuşatıyor değil mi Serkan? Soda arzu eden beyaz şarap, kırmızı şarap da kullanılıyor. Arada biz de kullanıyoruz. Bizi de yumuşatıyor. Aynen. Şeyimizi ne zaman koyacağız? Sosumuzu. Şurada kapağına, şurada hemen Bu da yazdan yaptığımız handmade o da. hanımlarımızın hazırladığı domates sosu. Biberli sosumuz. Evet. Az da tabak tadımında. Arkadaşlar eklediğimiz sebze, sos hepsini önce tavanın ortasında bir kavrulmasını sağlarsak daha lezzetli oluyor bence. Ve diğerleriyle karıştırmadan önce bir güzel kavuruyoruz ortada. Zaten hazır gibi. Yerken küçük bir paylaşımda da lezzet nasıl olur? Bunlar küçük dokunuşlar, yani ufak tefek böyle burada insanların da tepkisini almıyorum. İnsanlar genelde böyle hani yediklerini paylaşılıyor diye tepki gösteriyorlar ama bu herkesin alabileceği 30 liralık bir parça et. ülkelerde steakhouse Değil. doğadan yemekler, insanlara Evet. yardımcı olmak istiyoruz. O kadar basit. Amacımız yok. Son bir şey söylemek istiyor musunuz Serkan Bey? Görüşürüz. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, saç bozduğum bu peyniri ilave edeceğiz üzerine. Bayburt'un Aşağı Çin Ağıl köyünden gelen sütlü peynirimiz. Dedelerimizin eskiden beri yaptığı müthiş bir tadı var, müthiş bir aroması var. İnanılmaz. Bayburt yöresinin şöyle Sepeliyoruz hepsini. gerçekten hayatımda yedim. En lezzetli peynirlerden biri arkadaşlar. Son hali bu. Şu peynirleri biraz yiyoruz sıcağında. Biraz da peynir arası. Afiyetle yiyeceğiz. Hadi bakalım. Sevgili dostlar, 2 günlük kampımız bitti. Kampımızı topladık. Karavan kampımıza doğru dönüyoruz. Çok güzel 2 gün geçirdik Serkan arkadaşımızla beraber. Doğada güzel, harika 2 gün geçirdik. Herkese doğada olmayı, doğayı sevmeyi şiddetle öneriyorum. Doğada olmak kadar güzel bir şey yok. Bu işe gönül veren bütün dostlarıma, bilhassa genç arkadaşlara, evden çıkın, kendinizi doğaya atın diyorum. İnanın, doğanın güzelliklerini yaşadıktan sonra bana hak vereceksiniz. Bir sonraki kamplarımızda beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Kanalımızı beğenir, abone olursanız ayrıca seviniriz. Herkese Allah'a ısmarladık.